u te. Tao te. Pakai, nangin nei umpiu kahe in kakipah e, namin kathangvah e. Na ngailutna kihet a, nangma le, nangma vahchoi khom dinga, van mite toh nangma vahchoi khom dinga, mi hija, nahin puikhom jal uvin namin kathangvah e. Pakai, tuni kho in, kei ima umpoi, hapta lhung kei in, katoh gim jeh in kalel in, kakichol nom e hinla. Nangin na ngailutna chate, het ding, jah ding, thil tampi seidoh ding neipeh jeh in neidinsah tai. Pakai, nangin ijakai kalei kakam kalungthim ijakai namanchah dingin naheng kahin lhan e. Kalhahsamna jouse Jesu Christa nathisan a neitom a, chulai a hungkhom jouse, angailha jouse dinga ahet diuva pha nasah jouse Pakai, lei hoilai a che kitu banga natu peh ding kataopeh in, online a jong hung jao ho jong chutima in nangin phatthei boh in lang, khonunga hin ngai ding ho jouse dinga jong nanga kona phatthei boh channa hi dingin kaphat u ahi, nangin neimanchah peh tauvin tia Jesu namin a katao u ahi. Amen. Tou te. Madam nu phat man chu alhingset in kakoi in, phatah in ngai ahile, Pathen loupina chu kichehsel jengin, ding ta hijongleng pha dingin kagel in, phat hi asao thim tan. Ipi chu hijongle Pathen in ipi pi ham ihet diuva pha isah ho chu eiseidoh sah diu hintin. Madam nu hi gasei va, jep kit leng, eimi ho lah a dinga Lieutenant Colonel masapen ahi e, khut behpeh ute. 1998 batch ahin, ama toh eimi dang khat in amu khom u ahin, kahet khel le eisudih intin, khatvei a keihon a eiseipeh chu chu ahin. Aloipa hile, Sir pa hi PK Singh hile kilom in, amin hi Major General ahi e, Doctor ahi e. India dinga tu tadia tu mun khu alen alen ahi e. Hitabang officer, ama tah officer hia, ajipa jong officer in, Pathen vilna adih mong mong ahi dan ahet a, Delhi a kona hung vil jeng chu, sah lhanga, insah in lhanga, gal vetvet nalai hon akigel phat u angai. Angol ahipoi. Madam nu chu angol ahipoi, Doctor Hegin jong angol ahipoi. Angol e vang natiu ve. Doctor mi ngol pa nei tiu ve, hijongle angol kahipoi, tuni kasei hi, Pathen eiseisah bou ahin. Ahe them them chu avangpha ihiu ahi jenge. Tu hapta sung jouse jong chu nachung uva kipa thu kahin sei nom in, nadehset in, chulanga dokhang a tou, jet langa tou hon, Pathen ni masa chun khut kituh to in neitaopi uvin, nahenga taona ngaicha in kahin thum in. Ajeh chu tu hapta sunga chu polanga che jou lou, imi sateu tehse ho, akhupna le amalguna, ase khangdong jong ajaovin, kum 33 jong ajaovin, ahanpen chu kum 68 ahin. Akhup le akhelgu ase ho chu khelpi ding kagot jeh uva chun, kahuphul mama jengin, akitongkha gu le kengbong ho boipi maimai jong chu kajo lel nunga che hi, lha thum a khat veivei kagon jiu chu, galjou a dinga ani veina kagon u chu atam lheh jengin bol ding chu kahuphul in, nervous kache in, chulai a kahung in, itao khom uvin, chujouvin evangelist teni henga kache kit in, katao peh kit in, sah kit in. Ajeh chu niseh a kibol ahipoi, Manipur a dinga jong, chulai mun le, Sija le, JNIMS ho a kibol ahi e. Che hi polanga bol teng ule, tumasang in khat kei koma check up ahung in, cheva nabol thei pouvinge kati jeh chun ana che kha in kum bul chun. Operation na lakh 3 tabang kaseng uvin, che le vale na lakh 2 tabang kaseng uvin, lakh 5 kaseng uve atin. Hila company te chu hung ngam lou ahiuvin, kajol kajol uvin ahile, ahung nom phat uvin chun, April 22 chun khat kabol uve, thum tabang kabol uvin. Tu chungin sagi kabol uvin. Operation kabol sung uvin, kabol diseh jongle, Pathen henga katao uvin, kol te ho company ho jong ajao uvin. Damlou ho mit kasinsah in katao uvin. Vantil te eisolpeh dingin Pathen henga katao uvin. Pathen eisolpeh uvin. Suhkhel ding chet let let phat jongle, geldohna phat chet eipe jiuvin. Khatvei a khel le boi jeng thei ding dinmun a jong Pathen in phatchai in eisudih jiuvin. Vantil ten eidinpi uve, nangho taona jal ahi. Pathen min kathangvah e. Hijeh chun mi sagi Pathen jal in kaloite toh kahin boldoh uvin. Boina imacha umlouvin jan hin jong press conference kanei uvin Pathen loupina kaphongdoh uve. Chulai muna taona hin natong e, athupi e. Ihesoh kei uve. Pathen, hingjing Pathen in taodan jong eihil uvin, Pathen, neikilhonpin, neidinpin, ti hitapon, Pathen navantilte neisolpeh in, chu kabol ding ahi, chulai khu kache ding ahi, eiveng u hen, tin akitao thei, taodan jong Pathen eihil in. Chuho jouse hi, Pathen jal ahin, Pathen min kathangvah e. Sopite ho, chuho kabol thei hi, thildang jeh ahipon, jilna jong kanei deh pon, mihon lha gup course, kum khat course agabol uvin, hip replacement, knee replacement bolna ding. Keiman, Pathen henga kakitaovin, kanam miten apoimo kaven. Ipi pi, ortho doctor kei, ka training kum thum kajilna chu hile gu le keng bong ho fix ding. Ajat chom chom bol dan eikihil ahin. Hijongle, hiche lampang hi, ortho surgery a dinga sangpen lang ahitan. Training achom a bol lou a mo bol thei hipon. Kakihambol in, athem ho kajui in, training chomcha cha kache jin. Tichun chulai a hin, Pathen tahsan puma hi, inam miten apoimo jeh a, kanam mite polanga cheuva sum tampi pi sen ding hi ken sum ka it chu. Ipi kabol thei um am tia chu jil be be kajil a. Hitia chu kabol ahin, tuni chan gei in 20 val kabol doh tan, Pathen min kathangvah e. Chukeu hilouvin, spine operation jong, polanga che phat le lakh a sim a sen ji jeh u chun, chin tama jong chu, akibang bebin short course chomcha cha kachin. Pathen jal in kabol in tuhin confident tah in kabol thei tan. Polanga sum tampi pi sen ding khatvei lah jong chun tu masang nikum lai jong chun. Koi koi ham sum hol in ahung jiuvin. Chuho loi chu kaseipeh jin dam sepai ho jong chun. Kasei jin, Doctor Hegin in ijat sum amu am ti naboipi lou diu. Ijat mong mong in gamva dinga sum asave am ti hi jong nagel dom dom u ngai e kati pen. Chuho bel jong thunggel, lunggel them ute kati jin ahethem lheh jeng uvin na. Tuni khoa hi Doctor Hegin kiti doctor hung hitheina hi thildang jeh ahipoi, sopite ho. Pathen in inamu angailut jeh ahi. Tunia ithilto diu Pathen in anamu jeh a lampi anasem ahi. Chulai muna jong aseidoh tan, aneo a pat a kahin vet ahi e, ati ahi. Sopite ho, Pathen in ijakai anamu soh. Chuna dinga amun muna eina sem uva, evangelist nu jong, evangelist teni jong, hitia chu eipuikhom uva, hepu pi jong anam a dinga mitlhi longa taova, anam mite lhagao huhhingna ding, channa dinga natao thei. Pathen in hitia hi ahin puilut ahin, aloupi lheh jengin. Chuho jouse hi ijakai hin Pathen eingailut nau akilang e, hijeh hin Pathen min ithangvah chim thei pouve. Sopite ho, Bible mun khat hin sim inge kati. Second Corinthian bung 7, Second Corinthian bung 7 na. Bible choi jouse nakhut nei vetsah uvo khatvei. Hin domsang uvo, kakipah e. Tampi hon Bible hin choi uve, Bible toh kikhen lou diu ahi e. Tuni topic ho chu Bible api a kahin lhen Bible chang. Sopite ho, ijoi chu ipi ho chu dia kahin sei ham kati ahile, sopite ho. Tuni kho in ikidoh ding u hi, pasal kahi ti jousen, kanam a dinga ipi kabol am, tunia kabol, kathusei kalasah hi, kanam mipi a dinga phatchom hinam? Ka service bou katoh chu aphaset hi ham, kaji kacha kavahna dinga service kabol chu apha e, nam natohna kagel ding ham? Ahilouleh, pasal khat kahi a kahile, kanam a dinga phachom, kamite a dinga phachom, ipi dang jilbe thei kanei a, ipi kabol thei ding ham ti hi lunggel inei u hinam? Kuki Zo pasal ho kahin challenge e tuni khon Pakai mina. Kasei jin, eimi ho hi, ipi tiu ham, ipi mihem ham kahethei ji poi. Sepai jong kum 20, 30 val ipang uvin. Pension in kilah uvin gamtina posting iche jiuvin. Chuti hung phat ule, chempong imat uvin, thingsah ding iche uvin, meithal kimat uvin, vacha kap ding gang iche uvin. Thingna louna itutan uvin. Khatcha beh in jong kakhosung sempha in katin, kho gamdanga kathilmu, thilpha kahet hoi, kakho mipite hi lenge ti hi. Khatcha kamu nailou chu, sepai ho jong hi. Pension ijat nam diu ham, ga kigel mong mong uvin. How much did you influence your society? Gampam nache phat tengle, oh, athupi tave natia nahung kile a, thinglhang khochonga nabol ngai ngai nabol ding ham? Na experience ho chu ipi a man dinga nagel ham? Lona kikisana nadicha neh napeh chu apha jeh a nagel ham? Tuni khoa chilai a kahung din hi ibola kading ham, Doctor Hagin hi, sopite ho. Noptah a kaum thei hi, ka service. Tua kasei chengcheng kabol ahi jongle aphaset ahi, sum tampi nama ding kasave e. Ipi tile chilai a kahung din a, ipi tile chi sangkhol ka a ham, sopite ho. Coat suit kanei lou ahipoi, tie kanei lou ahipoi. Kanam lengvai kakihet e. Kanam mipite future di kagel in kamuchen lheh jeng e. Hijeh a hi mo tou thima noptah a selfish tah in khomang thei kahilou. Sopite ho, thuchih khat in asei in, mihem hi chi thum aumin. Small minds, kitin, mi lungthim neo ho. Chuche chun ipi bol ham tile, small minds talk about people. Mihem ho aboipi uve, mi lungneo hon. Doctor Hagin in sam akitan tai, ha ha. YouTube jousea viral sah uve. Doctor Hagin chi sangkhol a kia e, chi khu kia e, ahoimo tama. Mihem aboipi uve. Evangelist in kholam, bill ba kibai e, khutjung akibu e, lipstick akinui kihoisah e. Small minds. Mihem boipi ho. Number two, average mind. Lungneo penpen ho chunga jep ho chun ipi bol ham tile, thilsoh ho boipi uve. They talk about events. Thilsoh ho. Tuni kho in chilai mun a khun gari accident e. Ahiloule, tui alen e. Asei uve. Big minds. Mi lunglen hon ipi sei uvam, ipi boipi uvam? They talk about ideas. Alunggel mangcha uvin. Thil hi iti kabol ding ham? Min hitia bol le ken achom jep a iti kabol ding ham? Kanampi khankho ipi kabol a iti kasem le kanam pha ding ham? Thil khat kabol a le mi a dinga phachom ding ham? Mi hinkho kakhel thei ding ham? Keima hinkho tahbeh pha hinam, vangam kalut ding hinam, rapture hung le vangam kakai ding hinam, ideas, lunggel anei u chu. Tuni kho in, chilai mun a kidem a kiselel ho hi, ken vang, amin jong kaphah nom lou chu. Namin aphah phah jeng u, phah kham kasah poi kati ahile, group khat a, ipi dinga nanoise toh nauve tin, kanoise hipoi. Mi lungneo ho. Ken phat kanei poimo a dingin. Pasal kahi kitia, numei khat kinahpi dinga phin phin ho dehset chu ken mi a kamu lou hi, ipi officer hihen lang. Kathilse chu ipi officer hi in lang, Prime Minister hijongle numei toh kinah thei kiti chu na. Evangelist nu kanoisena kasei hipoi, pasal hina kasei hi na. Neo kasah val chu. Pasal in apin pin da ule kati chu mem. Small minds a jong category a jong kakoi nom lou chu, anoi lang peh hi nalai chu ti ho chu. Numei khat kiphin kiphin a, pungkah khat val a thu kisei a, an kiphin doh phat a, minute 10 asei ahile tangtel kisih tan kibang chu. Mi phin ngam ahile, mi jong kiphin ngam ahile, thoh ngam ngai chu la. Chi chu a way of debate and fights, maturity, chi khat jong so te kati chu mem. Ipi ham khat kibang a kho bang sena so chu, kei vetna di kahe lou chu, pasal hi category a kaum khom chu nangho toh pasal kahi khai kajachat thim chu. Hichea chu nathilbol u, mi nadem a nabol lai le aphachom ding ipi ham, outcome ipi ham? Nanga dinga ipi phachom ham, ijo chun, Madam nun, Lieutenant Colonel nu chun asei tan, ama sei phatsah in kati. Nangho ding jong phachom poi, angailhou ding jong phachom poi, koi dinga phachom ham tile, agilou pa dinga phachom e. Ahivanga thil khat nahet diu khat um e, tuni kho in. Tuni kho in, kahung in, minute 10, kahung vaigei in. Gari chilang kahin tol ahile, parking na ding kamu pon, kanung bek ahile gari khat katat kha ding chalin. Kalampi te val. Aning langa kahin koi ahile, te chilin kahung in, chilanga hin nana in, thusei dipa chun parking kakimu jou lou e. Khut beng u te. Chilai demlih go hon na kingai u po. Mi dimset. Athusei dipan jong parking akimu jou lou. Nangho dem jeh a. Chi kichai di le tunia hi. Baicha khen a kahung lut di chu mem. Te chet chiva kalut jongle kahung kipal lhuh di chan nalai hi. Hijeh chun tuma naicha in jong kanaote loi theologian khat. Ahung chomkhat athip chung kipan kit in ahile video an mo le hung thanom kit in. Thip tauvin, thip tauvin, kum ni val nadem lih jou lou u chu na. Iti bol jongle chu miching nei u le phachom taponte ti nahet u ngai in. Nakisugim maimai uve. Tuni khoa hi GMFDI kiti hi kon popular bolsah ham ati ahile, Sumit Tagonge ti ho loi hi, aha pan jal uva popular cheh cheh ahin. Aloupi cheh cheh in achung uva kipa thu isei uve. Kei kakipa chu, tuchung thil hung ho hi na, kalutna jousea official group a jong lim jat jat pa alha jeng ahi na. Bol jong abol them thei nama uve. Kaden, nangho jal a min eihet diu, vannoi eihet diu nalai hin, achung uva kipa thu kasei e. Nangho jong poimo nahiuve. Judas Iscariot kiti pa jong chu mi poimo tah ana hi e Bible a. Amin kisei mang mo hel ahi e. Akhoh pen kha khat chu, apen in pen da le ama dinga pha, ahivang a poimo hi chu. Jesu kiti huhhingna ichan theina diu va role lentah khat ana play ahin, ahi dinga, ama dinga hi apen lou vang chu, Jesu ama tah in asei hi, apen in pen da le dinga pha ahi. Sopite ho, hoilai langa chu in jao uvam, adem ho hoilanga najao uvam, kei ho hoilanga kajao ham, akicheh sel e, hapan in hung pang uvin. Ajeh chu, mihem iminthan kalval a, thanop um leiset mi, ipi um ding ham. Chuchu hi in, kakipah e, sopite ho. Second Corinthian bung 7 na hi. Ijo in, Lieutenant Colonel nun asei tan, thenna hinkho mang dinga lungput neiya, chulai mun hi, mun maimai hilou kache ding ahile kathen angai tin kihet masat a, avana hin kisop thenga hung chu mem. Ama jal in Pathen min kathangvah e. Ajeh chu tuni khoa hi Pathen in eipui hoi dan u kidang ji hi. Thu hi kimo seisei lou, kimo dindin lou hi. Taona hin kimanna phat tasela Pathen in eipeh ho hung kiseidoh got jin Bible chang lhen jong hi tuni khoa hi. Second Corinth bung 7 chang 1na. Chulai a kasim ahile, Oi Pu Thanglal in chiva ahin sei chet in, H Green Foundation Trust, koi hile khamthei, ahilou le chep le mom ngatang e tia kitem nom ho, le atep nailou hon, tep mong mong tapong e tia kitem nom mong le register um e ahin seidoh chulai kahin simdoh hin akitoh chet kit a, chikalval a, Lieutenant Colonel nun jong kei jong katheng tai tia phondoh kit. Hichea kisei hi ipi ham tia ahile, Second Corinthian bung 7na hi, ngaitah te, thutep hicheng hi, inei jeh un tahsa le lhagao suboh thei jousea konin kisutheng u hitin, Pathen ginga then chamkim soh a hin ding ngaito ute. Achung chu ivet ahile, bung 6 chang 18na chu, keima napau hing ting, nangho kachate nahi diu ahi, tin hatchungnung Pakai in asei e. Praise the Lord, Pathen loupi hen. Nangho kangailut kachate nahiuve, atuma ingailut, vannoi pumpi a ngailut kalval a, achoma ngailut eiho ihiuve. Hijeh hi, theng dinga Pathen eidei u chu. Chuna hin, sopite ho, Pathen in eingailut nau aloupi in, koitabang thenna hinkho mang nom hon, chulai muna hi, nakitep jing thei u hi, ken jong ima kane pon, kathengsel e Pathen jal in, Hepu PS jong athengsel e, chiva tou sese jong chep le mom a, kitheng soh ahi e. Nei join uvin, i join kadong in register a chu mi ijat in soi akai tam kati ahile, 299, 299. Chua chu register alui pa khu mi 60 in akaisa. Akigom a chu mi ijat ham, koi ham maths them? 299 plus 60. Ijat? Ha? 259, 359. Ya, khut beng ute. GMFDI muna thenna hinkho kisei jeh in, mi 359 in hinkho theng kaman ding ahitai, chep le mon kangah ding tai tina kitem uvin, soi akai uve. Pathen loupi hen. Khut beng ute. Tahsa le lhagao suboh thei jousea konin kisutheng u hitin, Pathen ginga theng chamkim soh a hin ding ngaito ute, kihambol ute, chi chu isei u hi. Sopite ho, hiche chu Koubru ho ten asei hi, asei hi jongle dihna lom lom e na. Jui soh kei tah tau hen na, thupha hi chu mem. Aloupi e, kakipah e. Sopite ho, abana Matthew bung 13 tulai kalunga hing sukha jing, chutoh kilhona kasimdoh nom e. Matthew bung 13 chang 44. Matthew bung 13 chang 44 masanga chun Matthew 7na isim diu ahi. Matthew 7na Yes. Matthew bung 7 chang 14na. Tumasang last Sunday jong chun kotjim le kotlen thu isei uvin. Chulai hin kotjim thu akisun e. Matthew bung 7 chang 14. Hinna lam chu akot jong akichen, lampi ahah in. Hijeh chun alut a mi lhomcha ahi bouve. Sopite ho, hinna lampi jot ihiuve. GMFDI hung ho hi, hinkho nom koiman naman lou piu chu, kei jong kaman lou pi chu. Na, chulai a gospel la sa jong aman lou piu chu. Chulai a hung ding, mi het ho jong, jan hin jong naote khat ahung kilhaset in, lasa ding jong koiman eikou tapouvin, kaloi ho jong kivoppi nom tapouve, chulai kapom jing he ui kati ding ham. Atin kei jong chuti ma kahi, kipah thanom jingin. Ti kit leu vinge, kipah thanom jingin, kei jong chuti kahi. Hinna lampi chu akot jong akichen, alampi ahah in, hijeh chun alut a mi lhomcha bou ahiuve. First Corinthian bung 1 chang 18na chun jong akisei kit in. Ahipoi. Sopite ho, kou a chu mi tamtah ahin. Hijongle, lhendoh chu lhomcha khat ahi e. Sopite ho, First Corinthian bung 1 chang 18 hi nalou ham? Hinge. Nei sudiu vo, kasei hel kha ahile, ahin kagel e. Sopite ho, sukit teng le. Matthew bung 13na, ijoa kasim got chu sim ute. Matthew bung 13, chang 44. Gou kisel, Matthew bung 13, chang 44. Vana lenggam chu lou laiya gou kisel gu mi khat in amudoh a, ima akhukhum a, kipah tah a che a, anei jouse joh a, hiche lou chu kichoh jeng tobang ahi e. Velin simin kate. Vana lenggam chu lou laiya gou kisel gu mi khat in amudoh a, ima akhukhum a, kipah tah a che a, anei jouse joh a, hiche lou chu kichoh jeng tobang ahi e. Pathen loupi hen. Sopite ho, chulaiya Pathen vilna hi gou kisel gu ahi e. Imudoh a hetchem ahile, inei jouse joh a ngolpi thei ahi e. Nahethem u hinam? Sopite ho, vannoi leiset sem, ijakai bolthei pan avilna mun chu chikal vala thupi mun dang umlou ahi e. Gou kiselna guhna mun lou lai tobang ahi e. Nahet lou ahile, kholbe nalai in sopite ho, ken kahetchen e. Vannoi khang kichai nikho jong chutobang ding, vantilte konun tin, midih lah a migiloute alhendoh diu. Meilhum deu Jesu sunga alelut uva, hikoma chu kap le hagel a um diu ahi. Matthew bung 13 mama, chang 49na. Vannoi khang kichai nikho jong chutobang ding, migiloute alhendoh diu, meilhum deu Jesu sunga alelut uva, hikoma chu kap le hagel a um diu ahi e. Sopite ho, ni nunung lam teng le, lhagao lhem, themgao lhem hung ding u, vision sa nei ding u, thu chom chom asei ding u ahi e, asei jing uve. Tumasang ningkum jong chun, houbung khat a pastor pa khat in asei in, China gam a jong, Jesu kahi ti khat um in, Africa gam a jong, hiti chun khat in asei uvin, mi alhem lha uvin, akithat uvin, van gam akai go uve, ati tina ahile, aman chulai a demna asei chu ko geh gu in asei chun ken kadingdoh in pulpit a. Pastor, minute 5 neipe o. Enge, achuti ahile, sa ang kiphong ang vil khu, Pathen a kon ham hilou ham neiseipeh o kati le, amai asan jing. Aman asei nom chu gao lhem atam in, kijih thei ute ati ahi e. Sopite ho, chulai hi gao thu ahipoi na. Pathen lhagao amatah, Pathen amatah lhagao a ihung vil u ahi, Pathen loupi hen. Sopite ho. Bible hiche Pathen, chua kisun kalval, ima um thei ponte, kiti ho khu, tumasang in jong, MTh student ei dem dem pa holoi chu kahin dong tan ahi. Hoilai mong mong ken kakhol tho hi chu o. Bible kalval ima um thei ponte, Pathen in natong thei ponte, kiphong thei ponte kiti hi. Bible a hoilai kisun mong ham ti kahol le kamu lou phat na chu mo kadoh uva. Bible chang hoilai kisun ham min seipeh un kati ahile, adonbut jeh het hi uva. Tampi gao lhem, gao lhou, para sao cha hin thot. Ahin thotna lah a chu, athupi pen a lhendoh chu ipi ham itile Revelation bung 22 chang 18 na. Koi hile hiche lekhabu a gaothu kisei ahap be le alamang um ahile, chea gotna kipe jouse chu achunga chu ding ahi, atiu ta chu. Hijeh a hiche laiya hung jong hi Bible kallam ahitai, ahithei poi tia ana explain ta chu. Achuti ahile ken kasei in, hiche lekhabu ati khu ipi sei ham, Revelation aseina ahi. Revelation sunga chun prophecy ngen ahi. Gaothu kisei jouse. Revelation a kisim khu nasim a, nahap be ham nalah mang ahile, hiche gao hiding. Hiche seina ahi. Kati le sei ding hi kitapon. Bible kiti hi iti kisut ham? Koin asut ham Bible hi? Eiho kihil nau chu ahile, Bible author hi 40 lang ahin, kum 2000 sunga kisun lekhabu ahi. Kum 2000 dam koi um am? Tuchung edition keiman kahe nai ahi, author kisei pa khu ijih khel uvin tin compiler joh kahi chu kei hi. Na, kei a writer kahi lou chu mem. Author, about the author jong khu, about the compiler tia hung kisun ding ta chu. Kei sut hilou pi chu, Doctor Hegin sut hilou. Pathen in eingansei jeh a compile kabol. Compiler kahi. Bible sun hi koi? Koi ham sei uvo. Koi ham Bible sun hi? Compile bol chu Lhagao Theng hi. Lhagao Theng chu hile Pakai, Pakai Jesu, Pathen khat seh kiti jong hi, Trinity kiti hi, mun danga kicheh lou, chulai a ama tah in hung kisei chen ta. Pathen loupi hen. Hijeh a chu Pathen in Lhagao vinna chea hi 16 vei sei chu, vannoi kapeh kathu, ati chu, chulai hi na. Nga vei, nga vei jeh in asei. Vannoi kapeh kathu. Kahin simdoh ding ahi chu. Hijeh a hi, hiche sun pa chun, adang jong asun thei in asei thei. Mihem sut ahilou chu, akum thana um hilou. Hiche lekhabu ati khu Revelation aseina. Hiche a ikilhep ngol ngol uva ahile Pathen hi natong thei lou. Bible kalval a chat lou lou a ikoi a ikilhep ngol u ta chu. Avangse eiho hi diu hi. Sopite ho, eiho vang chu ti pou te. Pathen in ipi ti asei am? Vannoi kapeh kathu jong khelpong ting, khelpong katin. Nangho kavil a, ka-o a, kahoupina thucheng jong khelpong e. Ajeh chu keima hatchungnung na Pathen u kahi. Kikhel tih neilou, itia kikhel lou, tonsot a kikhel tih neilou, hatchungnung na Pathen u kahi. Nangho atahsan lou ho lah a taona manga, hiche hi Pathen a kon ahipoi, hepa. Hiche thil hi nangman sumit in lang, subei in, tia taona nei jong na um uve. Chulai muna Pathen Lhagao vinna le taona hi subei in lang, sumit in, nati chu. Na, athuneipa hin na. Athuneipa hin atahsan lou ho sei ahi, atao hi. Hinlah keima nangma ho lunggel sutoh a, hitobanga sumit hoiya hung kahipoi, sumit hoiya hung kahipoi. Kangailutna a, kaloupina toh hiche ho chu sumolpho ding le kaloupina sulang ding joh a hung kahibouve. Ahin nangho vang hi mi hampha nahiuve, mi hampha hiuve, khut beng ute. Mi hampha hiuve sopite ho. Tahsan a kibulphu det a, hintui thingphung mun pha laiya keh ga phatah tobang nahiuve. Iti vangphat a, i vangphat itam, i vangphat nau ken jong kahethem jou poi sopite ho, vangpha chu hi jeng uve. Khonung le in het diu chu, i ga nailou chu me, muchi tu chu na. Hiche chu ahin, sopite ho, i vangphat nau dang khat chu ipi ham ati ahile, Lhagao Thuphon tuni khon najah diu hi. Writer jong amin jong sei jong leng nahet ding u hin, akisei jingin, Bible a thuphon ho kalval thuphon um talou ding, a-o a Pathen koima hou talou ding ahi. Khat pan ahin sei na hile, hoilai Bible a chu kisun ham, quote it. Sei ding het kit talou chu. Ken kasei in. Tu masang, tunai cha a, 16 July a Pathen Lhagao vilna chu ipi ti tam, koi ham ahung a, vanmi lah a koi Pathen in hung kihoupi uvam? Sei u ging uvo, koi in hung kihoupi u ham o? Paul, Saint Paul. Lhagao a hung a, hung kihoupi tau chu ipi sei am? Mi vangphat nahiuve, na vangphat nau keihon jong kahet jou pouve. Akamchang tah a houpi kei bou kana hi in, kei bou sei in kaja in, tuni khon nangho mi jaja in naja thei uve, Pathen loupi hen. Ken theologian pa in test pa chu kadong tan. Paul khangtou ho khang a kikhenna ipi um am? New Testament a Paul khangtou ho khang kikhenna ipi um am? Lhagao khang hi chom em? New Testament khang hi chom em? Jesu Christa vana akaltou jouva thilsoh hi chom em? Paul koma o avil thei ahile tuni khoa chilai avil hi very much biblical ahi e. Pathen loupi hen. Paul avil a chu Jesu vangam van kaltou jou ta chom em? Ngailutna khang, AD khang, lhagao khang a eiho toh thakhat chet a o a kiphon chu ahithei mama ahi e. Ahithei lot lot a, i dem dem jeh uvin Paul ama tah in na vangpha uve, kei bana a o a hil nangho bou nahi nalai uve. Praise the Lord. Kati ahile, ipi ahin sei tam? Ahile chi khang a seijui ho ahing khat beh um am atile, ahin ti tan ahile, ipi kiseina ham kahe tapoi. Athi gam tauve. Lhagao khang ahi, khang kibang ahi e. Sopite ho, hitia hi demna ding nahol jouse chun ha dem dem uvin, keiho hi muchitu kahi uve. Avangpha kahi tauve, hung ha pan uvin. Thusim khat sei nge, astrologer kiti hi koi ham astrologer, ipi tina ham astrologer kiti ho English pao a. Van langa ahsi ho le planets ho avet uva, leiset a thil lhung ding, thil kidang dang lhung ding ho ama sei jiu chu. Tukum le tsunami um ding, huipi gopi um ding, tui tam ding, tui lhom ding, ama sei jiu chu, chu astrologer kiti chu. Van langa miching athem ho na. Gam khat ahin, kaga gel ji le, keiho lang area toh kibang, Sangaikot area ahin tiu te. Hiche lang van lang them mi khat aumin, ama gache tan agamkai ho koma, thil dang phat dang a thusei ho jong chu, thil chom chom asei ho chu dihsoh kei jeh chun atahsan uvin. Agachen hitin asei tai. Ngai uvin, tukum hi go ju lou ding ahi. Lou lhou mi gam ahi, keiho lhang tabang, Sangaikot area lou lhou mi ngen. Tukum hi go ju lou ding ahi. Hijeh chun lou lhou mi jousen lou lhou da tauvin. Nabol khel diu ahi, go ju lou ding ahi, muchi natu thei lou ding. Ati phat chun atahsan soh kei uvin, hol lhut loi ache uvin, gamleng loi ache uvin, thil chom chom abol uvin, lou abol tapouve. Hinla mi khat pa chun hitin asei e. Kei hi Pathen lou lhou mi dinga eikoi ahin, katoh ding chu eingansena chu lou lhou ding ahin, kakilhou ding lou, kalhou ding, go tui peh ding chu ama thu ahi. Aman atoh ding akitoh le thu akin, akitoh lou le ama akin. Tichun lei akikal in lou alhou tai. Aphat muchi tu phat don tan, vankot ahung kigo, ahung kihong in, go ha ju in ahung ji tan. Tui chu neng jel in adei bangin lou akilhou tan, muchi akitu tan, ahung ga tan, kum lhung in changhao pen ahung hi tan. Agamsung uva haosa pen ahi tai. Adei jaja bu chu akijoh ahi. Sopite ho, tuni khoa hi ipi bol hiu ham eiho loi hi? Amo toutou khom hiu ham, amo tao khom, amo umchi khom khom hiu ham? Ahipoi. Sopite ho, Pathen thupeh init ihiuve. Dih am? Pathen in hitin asei e, eiho chungchang hi. Tunin nangho dinga kahung hi achaina hipontin, kangailut nam mite vila kahung kitna ding, hettohsah Gabriel kahin sohpeh ding nahiuve. Ahin, kahin vil kahsen, nangho pontho tah in kamaicham tamei semkhom jing uvin lang, tom ngaitah pontho tah in pang jing uvin. Ajeh chu hiche namei sem u hi Michael vantil a dinga atha a panga, hichea kona chu nagal u najo peh ding u ahi e. Hijeh chun lunglhadai pouvin, pontho tah in pang jing uvin, ipang jing uve, khut beng ute, hibon uva dingin pang jing uvin. Pathen lhagao in eihung vil u chun, tunaicha chun nachung uva kalung alhai e, ati e, khut beng ute. Muntina itao jing nauvin, kum hija Pathen in eihung hou nauvin, akamcheng tah in, nachung uva kalung lhai e tia kija khapoi, eiho bang ijauve. Aloupi e. Thupi nasah uva mo? Sopite ho, Pathen in eivil nau hi study bol chen in athupi cheh cheh jenge. Sopite ho, tuni chun kahin gel in ahile, Pathen in eilungset dan u hi akidang mong mong in. Jan hi jong chun sahlanga sopi ho toh taokhomna kanei uvin, Pathen in vilna thu kasei in, kagel in ahile, aloupi dan kajan sut in, list kabol in, ka notebook page in jong adol jou poi. Sopite ho, gal inei uvin, tuni kho in kalunggel a hung kilang chu GMFDI hi ipi lom lom hi a, hibang sia hi miho hi ti thanop jeng u hitam, ti hi kalunga ahung kilang in, i group ho kave in, message ho ka phone a jong tampi nahin thot uvin, nalunggel jat chom chom nahin thot uvin, napotnatna thu jong nahin thot uvin. Ken jong kagel in, kei vang katoh a kaboi in, thil dang kaboipi poi in, koin ijat sei jongle, evangelist nu seidan hile, ipi nasei ji tai evangelist nun, kapang padeh jong akhoh kha hi ati chu na. Kapang padeh jong akhoh kha hi ati chu na, ti a. Hinge. Sopite ho, thudoh themkhat kahin nei diu ahi. Chuchun kalunggel a thil khat ahung in, gal um jou a pat in, gal masang in GMFDI hi ken jong ipi kiseina kana het lou chu. A full form jong kana het lou. Gal um jou a kahin het pan ahi. Hijeh chun kalunga phrase, English pao a phrase, sentence hilou khat ahung in, "All roads leads to Rome." Lun, all roads leads to Rome. Rome khopi chu ana thupi val val intin, amaho khanga chu khatvei ga ding ute, asa in na. Kan chai vah ding hi, sopite ho. Na ngaichim tauvam, ka ngah ding tam, ga kihe uvo. Chulai a i din a ahile Pathen loupina i sei kah a hi, i thusei ding jong ana kilhung ji lou hi. Ga kihe le leu te na. All roads lead to Rome kiti hi lekha sim jousen i jao i het u thil ahi. Ipi jeh ham itile Rome kiti chu khang a chu ana thupi behseh a. Business bol jouse jong chu Rome a che u ngai, thil jouse chu Rome toh kijop mat ahi e vannoi hi. Hijeh chun kalunga hung kilang chu ipi ham itile, all talks leads to GMFDI. Kuki Zo Society a. Khut beng uvo. All debates lead to GMFDI. All WhatsApp group leads to GMFDI. Dih am o? Hitabang mun thupi a na um hi. Pangal ho, hahsa tah a Mecca gajot sang uva thupi jo hi. Rome gache sang a thupi jo hi. Ajeh chu, Hatchungnung Pathen vilna, vantil te chenna mun ahi. Hiche jeh a hiche thu hi kisei mang poi, group jouse a kum thum sung in sei uvin, topic dang i sei ahile, akihou uva ahile, minute 30 jong akihou doh ji pouvin. GMFDI thu sei uva le, ni ni jong asei le, sei chai jou pouvin. Akhongai uvin, hapta kit le kithah pat kit ji uvin. Tuni chan gei na in sei uvin, akhop tapouvin, YouTube langa hung uvin, sei thei jouse, asei jeng uvin. I gel kalval u in athupi lheh jeng uvin, i min thao lheh jeng tauve. Hijeh chun, all talks leads to GMFDI ahitai. Pathen loupi hen. Suhbit ding abot chan uvin ahat cheh cheh in mi atam cheh cheh in, agil cheh cheh jeng in, atheng cheh cheh jeng in, achil cheh cheh jeng e. Thudoh kinei ute. Meitei gal um ding hi, hoilai mun a, lhangphong tah a kiphong am? Iti ni a kiphong am? 16 April 2023. 26 April in, ana kitahsan lou jeh in, ahat joh pa hung tan, amin jong i haimil tauve eihon. Koi tam sei vo ken kahe tapoi. Sei jong sei hih uvo kahe tapoi. Na, het jong nop jong um poi, eiho ding aneo behseh. Akichai ding jong, ahung kiphongdoh kit tai, iti ni a kiphongdoh am? Hepu? 2024. Gal kajo peh tauve ti hi January 30, 2025. Shiva thu hita, oh, chu chu sei pou te kati chu, topic neo vale ho sei dinga. Ka haimil tai kati le nan remind kho kho in he pu. Mi hon ko bro, ko bro tin ken neh thei kahi sai tai, thupi talou chu. Na, kihai ta chu among lang jong. Ken kasei chu, Meitei gal hi kichai ding thu kasei e pu. Khat ho. 30 January 2025 nia, na gal u kajo peh tai ti le, he pu kipah behseh a, gal a kichai tai kiti doh. Mi jousen top nopna nei u, ahivanga kum khat sung mong mong Meitei te nung kap talou. Kichai ta ba, hi thotho a koiman pachatna pe deh lou. Top nopna nei hon jong sorry jong ati deh lou, na le. Pathen gal kajo peh tai tiu le, Meitei te chun khatvei chan tuni chan gei hung kap kha lou chu me. Chilai mun a kipong doh hi. Pathen loupi hen. Pathen loupi hen. Ahung kichai tan, i lou chal cheh cheh uvin, Pathen lalnan thu in bol tauvin, thusoh in bol soso tauvin le Pathen in kisuh lunghang kit tauvin. 13 September 2025 dehset jong chu, martyrs ho chu i donse tapouvin, eiho ding ima gel lou pen pa nasatah in i boipi uvin September 13 ni na hung in akiche tan ima thu jong i seipeh pouvin, goha juina juin, martyrs ho alhase uvin, amitlhi u go juina hung ju tai. September date 3 nia chu ipi hung ham, Pathen lhagao khat ahin sol kit tan. Chilai mun a keiho thuguh tampi eiseipeh uvin, nanghon seileu chun natahsan lou diu ahi, keima tah in seiing kate phalna neipeh uvin tia permission athum chun, ahoi pu, kakihouvin iphal diu ham, phal lou diu ham. Pathen in ijakai amangcha thei. Psalm number 24. Vannoi le sunga um jouse Pathen a ahi. Lhagao gilou ho jong Pathen a ahi, amangcha thei e. Sopite ho, Job bung 1, bung 2na jong vel ni jen Satan a gache e, permission a kilah e. Samuel a jong, Saul koma Pathen a kon lhagao gilou chun Saul aga bulu tai, Pathen a kon ahi, anop nop amanchah thei amai soh kei hi. Hijeh chun lhagao khat chu ahin sol tan, vantil gilou sol tan, September 3 ni chun. Hiche hi kathujah a kona thil ahin kalunggel ahin. Thil thum naseipeh uvinge, akhatna hi, Naga te toh nung kidou teitei diu ahi tin lhangphong in chiva hin ahung sei tan, hepu toh, hoipu German toh kei jong, hoipu Jangneo toh, nangho cheng najao teitei ding ahi tiuvin, anunga katouvin, aphongin video a viral e. Na, ihe soh kei uvin. Aphat vang kasei thei poi, chuvang napel thei lou diu ahi. Nangho sungkah jong boi thei ding aum in, chuvang hi taona naman jing uva ahile vang, chuvang hi napel thei u ahi ati chu. Sopite ho, December, January in bol thei jouse press release in bol tauvin, gal akipan tai. February 7 in Pathen nitah chun jukham ho jal le jeh in, jal in ti bou te jeh in, thil chu hung tai. Na, igenthei soh tauvin, thuguh tampi sei tauvin, tunia ihahsatna jouse hung thuguh sei uvin, themkhat hung kilik doh sah chu, na eu jong nahin duchat leu diu va nahung genthei diu ahi ti thuchang jong chu ana pot kha in, chilai a seilou beh khat ana kilik doh kha chu in, chilou beh jong thuguh tampi um nalai in, thil hung hoi, keiho, aja ho dinga chu surprising hilou beh hi. Achal ding ho iseipeh un. Thutah isei a, thupha isei jongle ngainom lou ahile, thuphalou chu asei ji umlou ahi, ti chu nahet u ngai ahi. Ikipalna thei diu thil ahi na. Hijongle, hoilai muna, Naga gal hung kipat ding chu kisei am, September 3 chilai muna kisei in, June 8, 2026 tukum chun, gal chu aum chu ahitai. Tua jong gal ineh jing u chu. Gal aumpoi koiman ti theilou chu, Naga gal chu chalha jing ahi. Chuna hin akichai ding jong eiseipeh kit tau tu chu chung gal hi. Nahet uva ipi sei am? Koi ham he, tu chung gal kichai ding dan he, koi um am, hoiya kiphong am? Chilai muna kiphong he, June 8, 2026 tukum a. Nam khat athim jongle, nam khat nadou diu, kahin tildoh thei. Ahi chu aguilhunna hi. Keima lanna jeng bou thu ahin, hiche galgin nathisan u atan phat in, keima douna le ga, keima lanna jeng a bou thu nahin so tauve, hijon kasei tai. Tun nanghon hiche hi athip ding nadei uve, ahin suthip ponge, hiche ati hi tua Naga gal asei hi. Ajeh chu hiche hi athip le keima angaina banga neidou uva, o a keima neideh kit diu, keiman kamu e, Pathen ijakai het chu, ei digest u chu mem. Hiche jeh chun, thilonga dilsua kaheng nahin bel tokah seuvin, hiche thil hi ladoh taponge. Present indefinite tense, English pao a. Ladoh taponge. Kanga nahung dilsu uva, kavil nahin hetchen uva, nanam ding uva katoh gon, napom toh kasei uva, nagenthei diu ahi, Naga gal hi kalahdoh lou ding ahi. Akoipan kalahdoh lou ding atile, kalahdoh lou ding ahi jeng. 2023 a chu seitah chu, hiche gal hi kakouna o hi bouve. Keiman kalahdoh lou le kiladoh ponte, ati chu mem. January 30, 2025 a, gal kajo peh tauve, tile. Meitei gal chu thip jeng hi. Sopite ho, Pathen pan, Naga gal kichai ding jong chilai phondoh peh tau chu. Inotthap nalai diu ham, idemdem nalai diu ham, itottot nalai diu ham. Ilei hesoh genthei kibe maimai hiuve. Toute, sopite ho, kakipah e. Akichai ding eiphondoh peh tauve. Thudohna dong kit uvinge, vannoi thusima, thilha lengte, milim houte, Pathen hattah tah ho chu El Caleb in akikan e kiti na najah kha uvam? Hoilai muna El Caleb a kikan a, kap pumpum a, kicha pumpum a, peng loiloi a, kiphonna vannoi thusima um kha am? Aum khapoi, hoilai a um am? BMFDI muna, chilai a jong mipi mu dingin aum uvin, ajah a chauvin, anom adauvin, Michael Vantilin ahen chomin akiphonsah uve. Sopite ho, lhagao gilou khanga aum laiya mi manchah pa, lhagao gilou hon amanchah jou a, apot tengle alel thei tama, alel thei tama, atahsa in alel e, hijongle thisan vat khat jong mang lou ding ahi, ati jiu chu, ima vat khat jong beilou pi chu. Chi namu maimai uva jong akikhenna nahet jeng thei u ahi e. Peng loiloi a, dahsasa mi khat, under threat, gal hinga kimanga kisugenthei a, interrogation kibol khu hi jeng hi chu chilai a thil um chu na. Tulai Pathen lhagao vilna hung jou tengle keima che tange ti jongle itao kah uva, ami manpa halset lip thet a thou ji ta chu la. Masanga chu tilou chu me male la lel thei. Chi maimai namu jongle kikhenna nahet diu chu. Sopite ho, akidang e. Paul, Acts bung 9, chang 3 a pat chang 8 kikah a, Paul a-o a houpi pan. New Testament jousea a-o in midang ahoupi e ti akisei tapon. Tu khanggei kum 2000 nung jengin jong hiche thu aum kha tapon. Mun khat bouseh a Pathen in akamcheng tah a avil na mun khat aum e. Hiche mun chu ipi ham? GMFDI mun ahi, S Khomunnom chilai ahi e, chilai kadinna mun ahi e, thil kidang ahi e, sopite ho. Vannoiya tu dinmun a hi, hoilai mun hi, thilha ten akichat pen am? Chilai mun ahi, thilha ten akichat pen, khut beng uvin. Kei sei ahipoi, amon akisei u ahi e. Pathen lhagao vilna hung ding phat teng jongle, asa jengin tui noi jong kaum thei pouve tiu chu mem. Kahe jiuve ti e. Tunaisa chun, Cherub vantil vilna umin, khut kitoh tuvin lang. Pathen la sakhom uvin atiuvin, kala sah diu ahi lhenpi uvin, kasah u lai le. Vannoi pumpin ahot ling uve, ati. Pathen loupi hen. Vannoi thusima Beelzebub in amihina le athilbol ho akiphonna umen ati, kihekha am? Akihekha poi, April tarik 8, 2024 in chilai muna. Ima jouse, anatoh jouse jong hung seiyin, Instagram, Facebook ho amanchah a khangdong ho suhset dan jong aseiyin, drugs amanchah a lhagao mangthai tampi akilah dan jong aseiyin. Sopite ho, hitabang thusim mun danga kija khapoi. Chuteng le, vannoi thusima, nam khat jat khat mun khat a nitin in atao khom in, ni 1000 val atao khom e kiti na um kha am? Tanglou a, niseh a taokhomna kiti hi, ni tampi taokhomna Bible a kisun am? Akisun e. Bible toh kitoh e, hoilai ham? Acts, Solchahte bung 1, chang 4 le chang 5 na. Ni 50 sung, mun khat a umkhom a, Lhagao Theng ngah dinga thupeh ahiuve. Sopite ho, moh toto a kimoh houlim lim a, politics thu asei u hilou pi chu mem. Pathen avahchoi khom u ahi. Iti nahet uvam, Pakai Jesun jong asolchah ho toh, Pakai an jong aso khom un jong Pathen vahchoi la asau ve. Mo toto pouve, amahon Pathen la nei mama uve mo khang a jong. Eihon isei u Bible vang a um naipoi. Mo toto hi pouve, ni 50 chu umkhom uva, Pathen avahchoi uva, ni 50 lhin tah a chu, Pathen in mun khat a umkhom uvin, Lhagao Theng achung uva hung chu e ti chu. Eiho vang, ni ijat itao khom u tam, oi Pu Thanglal, ni ijat tam tuni hi? 1061, khut beng ute. Vannoi thusim a um kha ham hiche hi? Mihem in ajo thei thil ham? Bible toh kitoh am, kitoh hih am? Akitoh e, hoilai a kisun am? Acts 1:45 chu group khat a taokhom nau ahin, First Thessalonians bung 5 chang 17 na khu, "Pray without ceasing." Tan ti neilouvin taovin ati chu. Hiche chu ipi asei nau ham? Imut pet a jong tao ding, bu neh pet a jong tao ding ati hi ham? Aphat bituh chet chet a niseh a taopa khu aseina ahi. Routine nei a, discipline nei tah a tao kiti pa hi tan ti neilou atina ahi. Hijeh a chu eihon pung 11 a pat pung 1 tokah niseh a itao hi. Hiche taona iphat i timing u jong ni 1000 ihung taokhom nung uva jong, iti kitao a, iti phat phat a kitao ham ti jong helou khat in anom nom asei jeng chu na. Mihem hina chu thoh hah tho hi chu mem. Ahivanga koi na manchah ham ti chu heleu chun na. Khoh nai sai lou hi chu mem. Na. Thil ni bou me, Christian hinkhoa, mi pengthah ham, pengthah lou ham ti ihet chena hile boina ding umpoi. Mi pengthah lou, akikah umlou, pengthah jong hi, pengthah lou jong hi, akikah um theilou hi. Pathen a nahi lou le, anytime, Satan in namanchah thei hi jeng e sopite ho. Satan, Pathen cha nahi jing lai a jong nachih theilou ahile, Satan in chance alah thei nalai hi. Hijeh a hi, Paul in, First Corinthians bung 9, Corinth bung 1 chang 27 na hi. Keima tah jong katahsa kachum in discipline kabol goi. Ajeh chu keiman Pathen thu kalhangsap jing lai jong keima tah in jong kachan thei hi jong kakihet e ti chu mem. Pastor kahi kum 20, 30 Pathen thu kahin sei tai, evangelist kahi tiam kimoh le sah thei hilou dan Paul a kona het thei chu na. Kaki discipline angai e chuti lou le. Huhhing a thu ken kasei tah ba kei jong huhhing kachan lou thei hi kiti chu mem. Hijeh a chu sopite ho, chinggeu a i um u ngai, i kitilkhou jing u ngai. Chuteng le, vannoi thusim a hin kum 2000, Jesu Christa iti kum a peng ham hin sei uvo. Iti a peng ham. Iti kum a peng ham. Jesu Christa iti kum a peng ham. Sorry. 4th BC. Na. 4th BC. Diam? 4th BC. 4th BC a peng ahin. Iti nikho chet a peng hi kum 2000 val. Iti khol a khol vang va hetlou chu mem. Ahetlou jeh uva 25 December chu hin man, hin man u le, ahi tah ba hi sao. Jou jong isei a, isei sei a, hile tah a kigeldoh tabang a hon a. Pakai Jesu chu athupi behseh jeh a, birthday manna ding ahi, athusim asao in constant, chom chom hon a. Sei dau te. Hijongle mi jousen kinelna bei a ihet u chu, Jesu Christa chu 25 ni a peng ahipoi. Hiche hi uniformity, vannoi a nikho kihelou, mankhomna dinga kilheng nikho ahi. Ti chu ihet soh kei uvin kinelna bei ahi. Koi ham, 25 ni a peng teitei kiti chu. Asei ahile jou sei hi jeng hi chu. Koiman asei lou pi chu. Tulai hin, tampi hon date of birth ni nei uvin tu khangin, i khantou toh kilhonin, academic date of birth, original date of birth, i nei uvin, na. South Korea ho khun, kidang asah khat chu ipi ham. Mi seina kei sei son hilou hi, ahilou langin va hi uvo, mi kademna hipon. South Korea a theology ga sim eimi ho khu, March ngen a peng u chu. Kidang asa behseh uvin iti, nangho, chilanga Manipur a Bible, a kona Bible jil dinga hung ho sese hi, March ngen a na hiti pen pen jing u ham ati chu mem. Ipi kisei nam nahet uvam? A date of birth u akisut chapang uva, March ngen a pengdoh u. Hethem a pu. March ngen a pen jeh uva chu, pastor, theology gasim ho tampi ho khu March ngen a pen jeh uva khu, chulanga theological college a admin ho loi chun, iti nangho hi March ngen a napen thei u ham atiu chu. Alungdong lheh jeng uve. 1st March atamjo in alai kei hepon. Kei sanga nahegil e. Hijeh a chu, amaho bouseh chun iti nia pen original date of birth ahet u chu. Academic chu mi jousen kihe na. MBBS kajil lai uva jong, academic date of birth, birthday kimang ho hi, agenthei uve, ahahsa uve. A date of birth lou nia, gift gakipeh a, happy birthday gakiti vang chu, donbut jeh umlou chu. Official record a la birthday hi kit. SBI hon jong happy birthday ati kit u. Na, LIC a join na hon jong, a birthday hi jeh a chu, happy birthday sir, sir ati uve vang a la, ama bouseh na birthday hilou het, kiphalam hen hun a, okay, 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 ti jin. Ahivanga ama bouseh chun a date of birthday kihet chu. Atahsan ho koma seidoh ji hi chu na. Hijeh chun vannoi pumpi thusima Christmas ijat vei kibol vangin, anikho chet a kimang ana um khapoi. He jong ana kihepoi. Mun khat bouseh a ana kiphongdoh e. Apengpang mama chun akisei tah jeh chun akichehsel in, akisei bangbang in akisun in. Hijeh chun birthday lom mi hijeh chun atahsan ahethem hon alom ding ana kigouvin ahile, amatah chu hung kit in December 5 nia kapen ahi tin 4 nia kigot u chun 4 ni nahung vil tai. December 4, 2025 in ahung vil in, nathil man got u hi, nalungthim u kave in. Kapenna nikho, mihem man a man got nahi pouvin, nalunggil uva kona kipana kona naman diu ahi jeh chun kaphatsah peh e hung ti e. Praise the Lord. Hiti chun, March a ding, Christmas amasapen dingin thupi tah in Jesu Christa apen nikho chet, ama sei bang chet. Aphat jong hung kisei kit nalai, jingkah lang nidan pung 3 le keh a peng ahi thu jong kisei chu kitoh chet in ana kimang in. December 5 December pung 3 le, jingkah pung 3 le keh 5 na chun December nisim 4 pung 6 a konin program akisem in hiche lai mun a. Mi adimset jeng in lampi jong mi adimset in, nilhah pung 6 a kon chun, jingkah lang pung 4 chan kinga louhel in vahchoina le tilkhouna thu le taokhomna in ana kimang chan. Vannoi a thil um khalou ahi e. Vannoi a Jesu Christa pen nikho dihchet a ana kimangcha na mun chu GMFDI ahi e. Sopite ho, cheva na hung hi, na kiletsah thei hi lhagao a. Na, Pathen loupina ahi e. Chuna chun, Motbung a kon jong mi ahung in, ka loite tahsan ho, khat jong ahung in, he u, asunga hin, mi adim behseh jeng in, chulai nilhah kikhom chu hisap dan a mi 2000 lang kihi ding ahi e. Polanga ka ding in, touna ka chang pon, polanga ka ding in, kidang ka sah khat chu, koimacha beri chep a um pon, khaini mom jong um poi. Motbung a kon ahi, pasal pa hi. Akingolsah jong um poi, akidang behseh e iti chu mem. Hitabang program kisei khalou thil ahi. Na, Pathen lhagao mapuina tina hi jeng e. Sopite ho, vannoi leiset tu khang in numei jat peng in hijongle, numei khat hi athupi dehset in, athusei, akampau potdoh jouse jong mihon aboipi uvin. Ane soi jongle aboipi uvin. Vanthah asil jongle aboipi uvin. A-o san jep jongle aboipi uvin. Athusei jouse avel vel angai uvin. Phat chesa ho chan gei in ave uvin. Lim jat chom chom in asem uvin, video chom chom in asem uvin. Vannoi a hitabanga kiboipi numei tu pet a hi kahe nai hi. Hiche lai mun chu mun dang ahipoi, min tampi jong happi uvin, min tah aneilou abangin, min ahao lheh jengin athah athah hung soh e. Koi ham nahet uvam, amin hin sei uvo. Evangelist Chinkholam ahi. Khut beh piu te. Van gam a san ding khu athupi dan na. Thupi mong mong ahi e. Min ijat sei jongle, Alpha le Omega, hatchungnung na Pathen u ati. Hatchungnung Pathen jong ati lou. Hatchungnung na Pathen u. Ka lhachan u. Ka lungtoh ka lhachan u ati. Ken vang Pathen lungdei lhachan u tia ka min vo ji chu. Ama ka kou teng le na. YouTube dunga min jat chom chom na seipeh uvin. Ken vang Pathen lungdei lhachan u kati ahi. Ama tabanga min that ding jong ka nop ahi. Ahivangin athu vang ka ngapcha poi. Nikhat achate bu nehna ka gachen, bu ka ganeh khompi goin kolbu ka kichoi in. Ka gachen hile bu neh pat hitan nilhah in. Atoh a hung kithol loi. Slipper in kibu a khut a hitia hung bohkhup a hung loi. Lampi hin kihol thu a mol toh hung vahlut loi um in bu kaneh khom u vang chun a. Ahah thou e. Ana ngong loi. Vangpha ka kisah dan. Iti amaho dinga sum ka it ding ham kati chu. Ka lungset dan u chu na. A inkoten jong avet lel lou, adonse talou. Chulai a ngailutna neitah a ana vet uva. Mitcho elbai, khoja phalou ho toh kihou houna lama, hoilah a chu koi chu kamdam jou ding ham. Eibon, mi smart ngen ngen toh kivop a, ilunghan koma tama tam hi chu mem. Onemna di chi chi hilou pi chu khatvei gache leu chu na. Tuni khoa hi min som chom min sa a dem jing ho jong khatvei an nehna mong khu gavil leu chun nakisih diu ahi, nathusei jouse jong nanung lah a doh diu ahi bouve. Hiche kum tampi ahin bol a, ngailutna neitah a ahin bol a, Pathen in alunglhaina, alungthim atoh khah jeh a, chulai mun hi Pathen ahin lhen a, eiho jousen iphatchompiu chu mem. Sum in achoh jou hoilou thil. Amaho, Evangelist pu le ajipa le a insung mite ho panlahna jal a, inampiun vangphatna ichan u hi, sopite ho. Koitabang hiche dem cheng cheng vang, ken vang ka mihem hina in vang, nakhangui vang chu phabehseh dinga kagel lou ahi. Ajeh chu kei amun a um kahin kahe chen e. Koima neikou ahipoi, ama neikou ahipoi. Kasunga cheng Pathen Lhagao chun chulai mun hi gache nei tia kache ahi. Kanam kangailut jeh chun kataovin Pathen kalunggil a chulai a hi eisol a, kaga kiphotchet a. Amahon um in, um hih in, chen cheu nati jong ahipoi. Kalunggil a eithuhilpa seisei chu kabol ahi bouve. Nahon hechen lou a gal a kona nanop nop nasei den u chu Pathen lunglham hilou ahi sopite ho. Kanam miten tuni kho ihet u ngai e. Mun jousea building inei tapouve. Sopite ho. Ipi nati mong ule pasal kahi nati uva, hitia hi mipi hin naboipi piu ham, kalung nadong uve. I future di um talou chi chu mem. Tuni kho in. Veuvin, sangkhol chi kha a jing ahi, kivet uvin, ken kasuhmil lou chu, eihon isuhmil lou piu chu na, vetang uvin chilim ho hi. Anukhah pen a hi koi ham, chiva thi hi. Milham thia thi jeng chu mem. Ex-minister pa jong chu electric shock abolsah uva, mola jep uva, thi mola kijep ahi. A driver papa, sunchang laitah a petpet a jep diu va. Ama jong athi tai tia dalhah uva. Pathen in message, eimite, ikigel doh nauva, apeh nom jeh a ahinsah hamham a. Genthei tah hin chu Pathen jong amisem khat hitia hi, melse tah sotpi hin jong chu itia thoh jou ding ham. Eihon la message i delete mong mong pouvin, ama pao thopi a jachanpi hon jong a message amu chen deh pouvin, milham thi ni thisah tauve. Khatvei in kasei tai sopite ho. Vel sei pong kate anai. Tuni khoa, chilai muna, Pathen tailou building neilou, nam miten, ichena jouse uva Nagaland a jong, Assam a jong akipan kit tai. Kuki Zo kiti hi mi jouse vetdai chan u ahi. Eiho mona jong ahipoi. Chuti jeng ahi. Chujing lai ahi, chilai hin janlhah in jong, sahlangte toh Pathen koukhomna thudoh khat kanei in, Meitei gal chu ipi jeh a um ham, ajeh nahet uvam kati ahile alu pei uve khatcha nahet lou chu mem. Chilai tahsan mi khat ana um in tin aman asei chu. Pathen kouna o ahi ti chu mi chu jat lah chu khat in jong ahe lou chu. Pathen ngailutna sangpen a kouna o hi jeh a chi jouse lhung ahi e. Chi gal hi ipi jeh ham pastor ho gadong uvo, polanga um ho. Coat suit kisil a, necktie kibu a, Reverend Doctor kahi ti ho jong chu gadong uvin. Meitei gal chu ipi jeh a um a, Meitei gal chu ipi jeh a thip a, Naga gal hi hung kipan kit a, ipi jeh a thip thei lou ham, dong uvin, koi ham answer pe thei ding. Koima umpoi. Pathen amatah in chilai muna eiseipeh uvin, asei bangin achalha jingin, Chilai mun i dou uva, ka nam pumpin GMFDI kiti hi vang chu amin ajah dau le, akhoh poi, athupi poi, koima ni kou uva chiva hung hi poi, koi kou jeh a nahung ham tunia hi? Koi kou jeh a nahung uvam mi jaja hi? Koima ni kou lou piu chu na. Chilai hung hing pa hi, kinepnau, i kinepnau, Pathen in eikou nau, i lunggil uva, huhhing i chan nau, ei huhhing pau ahi ti kihet jeh uva hung hi chu. I nam khankho diu jong chilai a um e ti het jeh uva nam ngailutna jal a i hung u chu na le. Hiche chu, i dem jing lai uva i boi diu ahi. Sopite ho, July 17 nia chu ipi soh am? Nagaland kihot ding hi chu. Nahet uvam? Nagaland a ipi thil soh am? Rally thupi tah Medziphema a um a, Angami, Naga, amaho lah a dinga nam lenpen ho loi chun, Maova village kiti hi, Maova masanga chu Molvom ana boi a, boina di ahin sem a sem uva, Maova ahung chu a, phaje sa uva, chuchu a issue sanga len jo a, nam issue a hin semdoh uva, i gam u vetlelna jeh chomlam tah asei a. I mona lou lou uva i he uva, i mona chan u jong um a chu. I lou chal nau jong um a. I pao khel nau, i cha khel nau jong um a. Ahivanga thil soh jouse chu ipi jeh a soh ham? July 17, hapta khat chi bep a chu, Medziphema a rally ana um a. Chennai a thusei ho chu abon a ka ngaisoh kei hi. Naga lamkai hon athusei jouseu chu, mit haha na ngam hipoi eiho nau chu. Chi da da um, lung neo neo um hi, kihol le lom lheh jeng. Sun chun lamkai jousen thu asei uvin, chilanga thoh ho jong i sopi u hiuvin, ei kibol gim u hi. Hiche jat mi ho hin, eiho hi eisei nau hin, gam eilahpeh got, eisugenthei got tia chu ama don don asei uva. I gam uva hi, galjam a hung uva, eihon mun in apeh u le hung tam cheh cheh uva, tua hi eiho eisa le sat got hitai. Tu hi abolchah phat ahi tia kiti lou chu. Bolchah taute, pangkhom ute tia kiti lou ahi. Ajan in achim pouvin nilhah in, mi gup thi ho loi chu candlelight vigil ti organize abol kit in ajat chanpi ho, amaho sunga jong amaho jat ho, amin pha dang kati, Dimapur a abol uvin candlelight vigil eiho bol ji tabang khun. Chua thu kisei ho jouse jong khu apeh tai na koma kichi le mol kine ve ta. Kitil dan chu dih talou pi chu. Suhchah vai bolchah di hi jeng hi bou chu. Pankhom di jeng, akhut a tun u peng jah jah jeng u chu, eiho dan dan chu kidang ahi. Ka vetsoh kei chu ka timul tho jeng ahin na, lungneo min. Nagaland a imi ho dinmun ka gel a hile ka mu tijatpi lungdon um lhai jeng, amaho jong lungdong mong mong hi ve. Chuchu ipi ti tam sopite ho? Chuchu July 17 hi in, July 18 in go nasatah in hung ju tai. Na, asunga hi tohgon tampi anei u chu, thuguh ka het chu o, hoilai lai, budruai pipi bol di ham jong thuguh neokhat ka het chu men. Seipong katin na, atohgon di plan asem sau hi chu. July 18 jan a chu go ha ju ahung ju chu men. 18 a pat a, July 24 chan. Go ha ju ahung ju a ipi ti ham? Nahet uvam, news nasim ji uvam? Na, amaho Eastern Nagaland District li, Mon, Mokokchung, Tuensang, Zunheboto. Chua hi Mon chim a lampi kai lha ja ja jeng. Amol a jong khatvei cheh chu amol a hi tia lon a lon lha tho jeng hi chu. Kidang ahi. Lampi jouse se jeng, tui chuphat le akho jong alhoh lha jeng ahi. Tu chan a hi, tu jingkah chan a hi mi 11. Mi 10. Mi 10 thi a, mi ni long kihol mo nalai. Jan hi chun along akimudoh jouse chu khatvei vuina vuikhom uvin mass burial anei uvin. Mass funeral. Ni vang akimu naipon, jan hi jong KSO Nagaland hon 1,50,000 dongdoh uvin agape uve. Latest news ahi. Sopite ho, ipi nageldoh uvam, Nagaland a jong Pathen vilna tahsan hethem, lunggel thei tampi aume. Kei toh kakikhut jop jing uve, kakithujah jing uvin. Anam mipite louchal dan eiseipeh jing uvin, apon alheh jing uvin, neitaopeh uvin, neitaopeh uvin tiuvin. Hiche hi, thilsoh ho hi, chilai muna, dilsu a, nangho, atao ho jal a, keiho panpina Pathen in, hui le go amanchah ahi ahin tiuve, Pathen loupi hen. Nei taopeh jom jing uvin, ati ahi. Pathen in chulai a thuguh ahin seina chu ipi ham tia ahile sopite ho nahet nom maithei u ahi. Genthei vang hiche gal ho hi Pathen in nakounau ahin, nahetthem tokah uva, nagenthei dingu, nahahsa dingu, napom tokah uva Pathen in nana mon tunpeh thotho ding achaina. Ahivangin, nagenthei diu, napom vah uleh, tu Naga gal jeng jong hi, napel thei mama u thil ahi ti chu. Lou chal hih un lang, Meitei gal chun, na Pathen in navil nau hi hethem leu chun, hiche Naga gal jong umlou ding ahi. Tua hi nalou chal laise uva, na-eh nadu chan gei uva, kel jong hung lha nalai ding ahi ati hi. Hijongle, namolpho sah lou ding Pathen pan. Achaina le, achaina man asem thotho ding ti hi. Nangho favor a Pathen achaina in sem ding ahi ti. Pathen loupi hen. Pathen hin hitin asei e. Hijeh a chu namdang, nam lentah tah, nangho sumang dingin hung kipan phut jongle, lungling lau tahih uvin, Pathen loupi hen, sopite ho. Ajeh chu veuvin, go le dai jong nangho lamin apang tan. Thing le go kathilsoh sem jouse jong kanam lhen kachate langa dingin apang tan ahi. Pathen loupi hen. Hijeh a chu kathilsem jousen, keiman kangaikhoh chu angaikhoh uva. Veuvin, tun, nagalmiteu go le dai ajuh le, lungling lau le kichat tijatnan adim uvin, ahinlah veuvin. Nangho hiche lai gamsunga muchi chivo a kona gaso ding neh le chah ijakai kinepna joh in nahing jo tauve. Ajeh chu go le dai in jong kakhohsah nam mite jong akhohsah tan. Thilsem jousen jong nangho namel het tauve. Thilsem jouse le kavan mite ho jousen jong nahet thei tauva. Ahile, nam jouse nangho dou dinga kipatdoh aum khah le, nangho langa pang ding nam lentah chu um theilou dinga nagel u ham? Pathen loupi hen. Hiche hi July 2024 a asei ahi. Ipi ti ham hiche kum a chu, sopite ho, phaisung, gelpi, May 5 nia gelpi naden a, May 28 nia tui nachup a, nikhat maimai go juh le phaisung jouse hapta ni tui kidil a kang theilou chu mem. Sopite ho, Pathen in proof a asei hi. Hiche lai chun video clip khat veleu chun, go hung juh bobo le Meitei pa khat YouTube a bol, nakipat kit hitam ati chu. Kicha behseh a, go nakipat kit hitam ati a, video lahna khat jong chu um ahi e. Nagalmite dinga kichatna hin nangho dinga hinna muchi tuna in namang tauve. Thingna louna, thilsem jouse jong eiho langa pang hitai sopite ho. Sopite ho, miho kigotna chu naphalou ahi bouve. Tuhin Nagaland a thil dang asei thei tapouvin, fund drive abol uvin, a in le lou kisukha, kisuse. In mong mong hi, in kho hi 135. Tuchung devastation in asuboi hi. Akholhanga kithollha loi, aleichim loi. Highway tampi. Hitia chu abong bonga bong lha jeng ahi. Chuin semphatna dinga chu phat lut ding totna hilou. Nam neocha khat chilai muna ho khu noise tah a houva, suhchimit a delmang ding hi akithulhuh nau chu. Akilungto dan dan u chu lamkaite tini kho chun. Ima jouse kei koma umin, eiho group hoa thot le ding chu kanop lou hi. Neocha khat kathot jongle, thot nop nai nei u chu mem. Thil bai hilou pi chu mem. Eiho ithuguh seipeh thei jong hilou, ilunggel jong iman lou, thutah seina thei jong hilou. Ipi u ham kahet lou chu mem. Eiho hi koi toh ikitekha u ham kagel kagel ahile. Khongbai toh ikilou chu hepu. Khongbai toh ikilou chu me, imi hi. Maban khankho ding gel lou. Simi toh kilou hi mi ijat um diu ham kahet lou. Kei kajao diu ham. Simi hina hin hi. Ihin diu dol chu mem, imaban khankho ding gel ding, kum kit a ipi neh ding, ichaten ipi neh ding khol ngai hi chu mem. Khongbai chun chuchu khol lou, lam lam jeng. Go ju di ta, van ging hita, lam nalai. Simi pa hung a, o, mun sang a kilhoh doh hite, jam ta te, ti le, kei kalam ding. Ima ti kati naipoi, ima kati naipoi, go ju naipoi tia lam. Hinna di go lou, go ju phat a jam thei talou, akosunga thi de, thi de. Simi vang chu na. I het soh kei uvin, simi ho hon hon a mun san langa hin del vale, ei, tu chung vang. Tui let ning het kiti thei chu. Na, kei lou lho dan jong kahet hi. Hijeh hi, eimite khongbai tabanga ngol hin hin i toimong u i sei u, jing le thai a ipi hung ding kithi gam di hita, tuni khoi nui nui thei nalai u, vangphatna khat jong vang hi chu na. Hichea genthei i hesoh lai jong i haimil tau, i nop nop i sei u. I genthei hesoh lai kei hichea hi May 7 a kona kahung hi na, Langching kihal a, Thingkangphai kihal a, galjam ho chu hoiya hung lheilut uvam, chilai a taona kimansah ijat um am. Gal kon ding ho, chilai a taona kimansah a hung kondoh ijat um am. Agenthei hesoh in, lungnopna anei ho chu na haimil u hitam, chilai mun hi dem atia na dem u hi. Tampi hon lungnopna, lungkingapna nei u hi e, ken kamu e. Tuni khoi nop nop i sei den u hi. Khongbai toh i kilou ve kati nai hi. Sopite ho, achaina dingin, Pakai Jesun hitin asei e, keima hung vah ding kahitai. Iti nia sei am. Tu chunga jong chu sei ta chu na, June 8 a jong asei, Pakai hung vah ding kahitai. Nathoh nau sot taponte. Exodus a kanam mite kapui taba kapui nahiuve, thuguh eiseipeh uve. Video a kirecord lou, pasal sese kou khom uva, lamkai sese kom khom uva, chea thuguh sei chu nahet uvam. Thudoh eidoh u chu. Exodus a Israel te kapuidohna thusim nahet uvam, ati ahile kei chea kadin ahin kakoma tenin. Henge hepa kahe uve, atin kei jong kahe uve, kabon uvin kahe uve thusim ati. Thudoh anina chu ipi ahin doh am. Tua nathoh gimnau hi, nathoh sot nakisah uvam, ati ahile kakoma tenin, kakisa pouve, ati lhon chu. Kei kalunghang a Pakai, kagenthei behseh uve, kathoh gim mong mong uve. Nabol di chu boldoh loi in kati chu. Kakoma tenin, Pakai, kathoh gim naipouve, ati lhon chu. Hoijo kalungthim diu baha kahet lou hi. Na, ken Pakai kathoh gim uve, bol in nabol chu neitungdoh loi loi uvin kati jeng ahin. Pathen in ipi asei am, nathoh gim u kahe nai. Nathoh gim uve kahe nai. Thoh ham ham uvin ati chu. Sot taponte, thoh ham ham uvin. Pathen loupi hen. Tichun Israel te kapuidohna thusim chu nahet uvam, kahe uve kati uvin. Phatah a nahet uva nasim nau ham atile adonbut alhom cheh chen, hepa ken kasim e, Exodus hi 20 vei lang kasim ahitai kati khum ahi. Kapui laiya agenthei thoh nau, mihon adem nau, mihon abulu nau ho chu tu nato u ahi e. Achan diu chu len behseh a, kasuhnem masat u ngai ahi e. Hiche chu nanghon jong naho pau ahi e. Lungneo hih uvin, pang ham ham uvin, thoh ham ham uvin, sot taponte. Tuni khoin, nahin tungdoh uleng, nadei bang tungdoh uleng. Sahlanga boi ho jong khu, nagel khoh uve, tungdoh taleng. Alhagao mangthah ding ahi. Tuni nanam tungdoh leng lhagao mangthah ding tampi naumin, kei neigeldoh lou diu ahi. Neigeldoh tokah uva, nagenthei u angai phot e. Nangho pang ham ham uvin eitiu ahi. Sopite ho, hiche Pathen message ahi e. Pathen in namu atundoh thotho ding ahi. Janhi in jong kasei uvin. Mipi masanga chun eiho thusei ho ijah sah sah u, kasei ho jong najah sah sah u, kisung ho najah sah u, sahlang ho nahet nailou chu mem. Janhi in kasei in, kinepna ding inei uve, kati chu, kipa dan dan u chu. Kinepna nei talou chu mem sahlang hon. Pathen a kona thu ahet lou piu va. Eihon iseipeh talou piu chu la. Chulai mun ahi. Cult ahi tiu le koiman ijahpeh nom talou chu mem. Cult hilou pi chu mem, sopite ho. Society a fail sa hi chu mem. Ihoubung ho jouse ho fail sa hi bou chu mem. Ase deh sa hi chu mem. Lamka sunga vannoi pumpi a Guinness record, Lamka sunga population vet a, vannoi a hi houin tamna pen chu Lamka hi chu mem. Vannoi a denomination jouse kimna mun jong chu Lamka ahi e. Vannoi a town khat sunga rehab center tamna pen jong Lamka ahi. Khuri be diu ham. Rehab center 24 aume. Kohima khat bou ume, Dimapur ani bou ume. Hijeh chun mihon eikichat u ahi. Hiche jat mite hin rehab center hung sahpeh got u ahi bouve atiu ahi. Ikipa diu ham, ahipoi, pastor ho jong idilsuh diu. Ka fail tai Pakai tiuvin kati hi chu mem, na fail u chu mem. Kei tunin ortho doctor kahin, surgeon kahin, chulai a hi kadin hi katoh di donlou a kadin hilou pi chu mem. Ijeh a ibola kasei ham kati le, kabol ding kalval jong kanam mite a dinga kabol a, kakijil a, kanam mite phatchomna ding kagel a, kihambol kahi e. Chujong totnopna nei nei nalai uve. Kasam kahoisah uve, kanop le katandom thei ahi e. Kapa anga kiphin kahi, kanam mite neitundoh peh uvin. Hatchungnung Pathen hing kihou a, mi hon hibang lomlom a einoise u hi. Keiho kamo ham, ka Pathen u chu mo ham? Eiho imo chu mem sopite ho. Sopite ho. South Korea te khu Christian population hi 100 lah a, independence amu uva chu 17, 20 lhing lou hiu chu. Hung pungpung uva, 30, 33 vel hi bep u hin, Pathen lama hat dan dan u chu, a Parliament House a jong Pathen la asah thei u chu mem. Eihon hoilai a, chilai a hi Christian mi 100% Christian kihi a, icha lo ihin mong mong rehab center a idim jeng u chu, koi fail hitantem? Houbung hi fail u chu mem. Kei tuni khoa ortho surgeon kahi a, khu le keng naboh uva, kajen dam thei lou a, keng bong khat chu, kibai a, adam sunga tol tho thei lou ahile kei kiphat lam di I fail you kati di hi chu. Tuni khoin Pathen henga chihna thepna kakithum in kakihambol in train kabol in. Gubong itobang in se jongle hithei chana 100 lah a 95 beh Lamka sunga suhjang teitei kagot ahin, bol jong kabol thei e Pathen jal in. Achuti ahile, chilanga khamthei bol a, numei kijo hija itam uva, rehab center itam uva ahile, ipi tile chilai muna Pathen vilna hi iki surrender thei lou ham? Ka fail tave iti thei lou jeh u chu mem? Chilai solution aume, ilhahsam jouse u chilai a asei tai. Sopite ho, John bung 4 a, notinu koma jong chu Pathen in asei uva, chonsetna jouse aseidoh ahile, akisih in, Pathen chu abel e, aphongdoh e Pathen hina. Ichonsetna jouse u eiseipeh tai, hiche vai a hung vil Pathen Lhagao in. Answer jong eiseipeh uve. Hung uvin, Lhagao ngailutna napeh uvinge, hung uvin, hung kisempha uvin, nanam u katun ding ahi, ngailutna nanam katun ding ahi. Ahile ibola idon lou ham? Ibola chu Pathen ahipoi ti tina lai diu ham? Sopite ho, ahipoi. Mun dang a thenna hinkho chilai a kisei tobang in akisei pon, thenna hi Satan in adei mama thil ham? Ahile, ahipoi. Pathen mite kikhopna chu thenna thu kisei ahi e. First Peter bung 1 chang 18na, 16na, keima kathen bangin nangho jong nung le khat in theng un ati e. Hiche hi isei uve. Bible toh kikal imacha umpoi. Hijeh chun sopite ho, tuni khoin kanam mite ho, kinepna bei hipouve, Pathen in eingailu uve. Pathen in eiseipeh nom u hichan hitanten, Pathen in seidoh jouseu adei bangin phatthei bohpeh tauhen, taute. Pakai, nangin sei neiti jouse kaseidoh tan, namin kathangvah e. Nangin mangcha tan, kanam u neitundoh peh loi loi uvin, kagenthei kahesoh nau sotbeh tai. Ijakai bolthei Pathen kanei uve, nang katahsan uve. Neingailut jal uva kipa thusei a Jesu namin a kahin lhan ahi. Amen. Kakipah e, Pathen phatthei boh hen.